Hallelujah, praise the Lord. Thainai pawan kuibo, aliuleng pikhaibo nai macham, aliutu aliu pao di aliu kina kathubo jengdu tadmibo lamga kikhun maidungniu tachun wibo tinriam kangkhaibo gan thainai atu kasun mana haitudi masanbo Bible ganiu kin madu padjiu kanambo lepad rabo rathoi haidi nangniu kamtang khailo chiu kumjiu I suchapjiu bamme. Mathiu mana aleng jengniudi kakheng thiu khailo. Chabang cham 28, 18 ga, Jacob niu pasaibo nai nsun kalu buangsu lujiu, paniu makhumbo tukangse punlujiu mangai lakbo niutu leng sumkhaide. Sigasu paniu sibo riga Tingwang leng kapadbo thiujiu takisa sa ronkhaide. Chiu-e. Bible kingkhaibo chiukhai ya. Chiusaira nutin don nuang rajadi kheng thiukhaine. Thiukhai sai. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Apu Tingwang natu dijiu thune. Thainai aliuniu maning bam kamakbo kikhun maidung, Christian gu malum ga pi, mai hinatu sitao khaira chiujiu, panahpiu di panahpui ha kamibo haitu jengdu kamibo tu, Christian maira haibo lunlung ga lungtad rabo chiubo gu, niutu sumkhaibo gu ladbam thiujiu, mai hinatu ku aruang khaijiu, panainiu jengdu tadmi bamdi, tu macham sa macham pazan ganiu kakheng thiukhai raleng chiujiu pawan kuibo pikhai-e. Rapiu Tingwang, thainai tingku khai rabo tinriam haisai, aliu gu ES, LBA gu ES hainiu, Nagaland gu papao thiujiu jupao khat thiujiu kabam mapu haine. Haibo niutu gasu, taki sisa dui run kakhaibo nai machamjiu, paniu haibo tuga thoiku khaijiu kikhun maleng dam pikhai sune. Aliu kingkhai mai hinatu dipi, aliu lungchun ga Christian gu tingkam haibo madun ga tadku rabo chiubo sikam kalumai thiura, aliu tadku masuangga, nangniu wai hina, nangniu raikhai loikhaijiu, tingkhai ramai, thiukhai ramai hina riga, nagu thoidam kadibo pikhailo chiujiu, pumtan mamo Rapiu Tingwang Jesu Khrista zan ga khengbo-e. Amen. Thank you-e. Tu malum khaibo kumjiu wang, kawicham ki madukhai, di tatindun tadkiu ra jengniu, kakheng dam lukhai bibo jengniu, Tingwang niu thoikhaibo thiulo jiu khengkhai. Sai pachali ga, niutu katkhaibo, chiujiu maningtaobo tusum katpadbo tien thiukhaira. Aliu gu machapao, aliu gu minister, aliu gu ES paniu chiujiu pawan haise luwang mine, pa tatu likhai lusai, haichiujiu kikhun mai khulam phan i chap bam mak tadi, i dinpad lan bam mak tadi, sulujiu chiujiu chalui thiululo chiubo si pisikhai. Late Humon di late Padi Kengliu gu niutu thainai jengtung 18, chabam hai, 2024 nai, haichiujiu, somkhai mibo. Chiujiu tingtheng Tingwang kendijiu bamra jeng mana. Di hai sop kakhai gana, kikhun mariga chamlam wangjiu, Tingwang kendijiu lungjiu bamra jeng mana. Di haiga wang khumjiu kabammai, tenriam ga jaojiu kabammai, mathiu riga di, nam mariga di, madui mariga di, dipiri pakhiangna ga pijiu Tingwang kendijiu bamra, pijiu Tingwang tenthiujiu bamra, Tingwang gu chamlam lujiu bamra jeng mana. I Reverend Kitanwi Chawang, Executive Secretary, Liangmai Baptist Aruang, na papui pana samra khangchun jang na lian khai. Amen. Tamang ai tuga raokhaibo i kep khai. Tana na kam chalui thar kano. Ala kamai pabam kadu dalam bam kam mina. Siniu maidi ngao kam lana. Chiudi i kep khai bia. In loving memory of late Humon, born in 1945, died on 4/2/2021, GB 2007 to 2021. Halam liapsai late Akeng Le, born in 1992, baptized 17/7/2005, died on 16/10/2015. You were loved beyond words and missed beyond measure. Erected on 18/1/2024, forever in our hearts, family members. Haijiu, wara chalui tu lubana. Kikhun kathiujiu,